Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, malam. Selamat datang di channel kami, channel Juragan Pancing. Channel ini kita akan membahas di seputaran dunia piranti pancing ya, teman-teman. Nah, sebelum kita mulai tentang video kita kali ini, semoga kita semua diberikan selalu kesehatan agar kita senantiasa bisa melaksanakan tugas dan keyakinan kita masing-masing ya. Oke, sebelum kita mulai, jangan lupa untuk senantiasa subscribe, like, komen di channel kita agar kita tetap semangat untuk membangun channel kita kali ini ya. Di kesempatan kali ini kita akan mereview salah satu piranti pancing. Piranti pancing ini piranti pancing tegek ya teman-teman. Piranti pancing tegek ini yang kita akan review yaitu tegek King Catfish lele ya. Ini ya. Nah, kenapa tegek ini dinamakan tegek lele? Jadi tegek ini dia mengusung spek yang berbahan karbon dengan action yang sangat kaku. Tegek ini sangat recommended untuk kita fishing galatama ikan lele. Dia panjangnya 3 meter. Panjangnya 3 meter ya. Dan dia punya drag power 20 kilo. Ini ya. Dia punya drag power 20 kilo. Dan dia punya section 4 ya. Oke, yuk langsung saja kita buka. Untuk kemasannya, dia punya kemasan sarungnya berwarna hitam ya. Di dalamnya ada apa ya, kita coba buka. Di dalam kemasannya dia sudah dilapisi oleh plastik. Nah, ini. Untuk warnanya dia warna hitam glossy ya. Warna hitam glossy, dan ini ada lambangnya ikan. Super Light Lele 3004 yang artinya dia panjangnya 3 meter. Dia mempunyai 4 section. Untuk powernya dia sudah mempunyai power 20 kilo ya. Dan ini ada lambangnya anti petir. Jadi untuk teman-teman yang fishing mungkin di kala hujan atau waktu ada petir, disarankan untuk tidak memakai tegek karena dia berbahan karbon dan untuk itu apa namanya, terkena sambaran petir. Coba kita buka. Ujungnya sangat kaku bos, sangat kaku ujungnya. Dan untuk tegek ini dia sudah di setiap ruasnya sudah terpasang cincin. Cincin ini berbahan aluminium. Dan fungsi cincin ini dia untuk menguatkan beban sewaktu kita fishing dan strike. Mungkin cincin ini bisa menahan agar tegek ini tidak mudah pecah ya. Cincinnya ini ada 1, 2, 3 ya. Sorry. 1, 2, 3. Coba kita buka di bagian bawahnya. Tutupnya ini dia berwarna gold dan dia berbahan aluminium. Untuk section atasnya dia sudah solid karbon ya. Sudah solid karbon. Jadi kekuatannya sudah tidak bisa diragukan lagi untuk ini. Bagian ujungnya juga terdapat benang dan dilapisin oleh resin. Untuk section close-nya itu panjangnya coba kita ukur
Panjangnya dia mempunyai panjang 99. Panjangnya dia 99 cm. Kalau dibilang tegek ini dia sudah masuk tegek ruas panjang. Tegek ruas panjang. Dia mempunyai untuk diameter bawah. Diameter bawah dia berukuran 20 mili atau 2 cm ya. Sebenarnya ini juga tidak terlalu kecil dan juga tidak terlalu besar. Jadi masih mudah, masih nyaman lah untuk kita genggam seperti ini ya. Di section bagian atas, tegek ini mempunyai diameter 2 mili ya bos. 2 mili. 2 mili ini tergolong tegek yang sangat kaku. Nah, tegek sangat kaku ya. Untuk beratnya tegek ini coba kita pasang lagi. Oke, kita masukkan. Coba kita timbang. Untuk berat tegek lele ini dia mempunyai berat 254 gram. 254 gram ini sebenarnya tidak terlalu kaku, tidak terlalu berat juga sih. Tidak terlalu berat juga. Dengan spek tegek ini untuk blanknya yang sangat tebal. Jadi tegek ini menurut saya sangat recommended buat kita memancing atau fishing di Galatama ikan lele. Dia sudah mempunyai power 20 kilo. Dan untuk tegek ini, tegek lele ini saya sangat rekomendasikan buat teman-teman yang suka fishing Galatama ikan lele dan juga bisa buat fishing di Galatama ikan bawal. Untuk tegek untuk tegek king catfish lele ini kita patok harga 315.000. 315.000 ya. Sudah bisa mendapatkan spek yang cukup bagus. Tegek king catfish lele ini bisa didapatkan atau bisa dibeli di toko Anugrah Pancing. Tepatnya di Jalan Raya Ulaan Menganti, Ruko Kaflingan 3 ya. Mungkin teman-teman yang tinggal di wilayah Surabaya, Gresik maupun di Sidoarjo bisa langsung datang ke toko. Nanti untuk alamat lengkapnya kita tulis di deskripsi di bawah ini ya. Dan untuk teman-teman yang mungkin tinggal di luar kota maupun tinggal di luar pulau, di toko Anugrah Pancing ini kita juga menjual secara online. Salah satunya toko ada di Shopee, ada di Tokopedia, maupun ada di Bukalapak. Ya. Dan juga teman-teman mungkin ada yang punya store atau toko pancing di seputaran wilayah Jawa Timur maupun di Jawa Tengah. Kebetulan di toko kami, toko Anugrah Pancing mempunyai beberapa armada. Dan armada itu biasanya juga jalan atau mengunjungi toko-toko pancing di wilayah Jawa Timur maupun di wilayah Jawa Tengah. Jika teman-teman berminat ataupun ingin dikunjungi dari kami, nanti bisa hubungi nomor telepon di bawah ini ya. Nanti pasti akan kita kunjungi di sana. Oke teman-teman, mungkin video kita kali ini untuk tegek king catfish lele bisa jadi pertimbangan teman-teman untuk memilih piranti pancing, tentunya piranti yang harganya murah dan juga berkualitas. Selalu jaga kesehatan, jangan lupa bahagia. Salam dari Juragan Pancing.